Helo, fe enw i Iwan Rheon a dwi'n chwarae Joe. Enw'r gyfres ydy'r GOLAU, a mae'r gyfres i gyd wedi cael ei seilio ar pobl eisiau ffeindio'r gwir, a dyna beth meddwl yw'r un o'r themau mwyaf obvious yn y fe, yw bod pobl eisiau ffeindio'r gwir a ffeindio be sydd wedi digwydd go iawn, achos i Joe ddim yn cofio dim byd, mae gennym fe dissociative amnesia o'r trauma mae wedi cael yn ei fywyd. Mae cymeriad Joe, mae wedi cael bywyd eitha trafferthus, perthynas efo'i dad yn wael iawn. Fi ddim eisiau dweud gormod. Mae Joe jyst eisiau sort of bod ar ben ei hunan, really. Mae'n ffeindio perthynas efo pobl yn anodd iawn. A wedyn, mae yna lot o bethau gwael wedi digwydd iddo fe. Wi wastad yn chwilio am cymeriadau sy'n ddiddorol, so mae'n trio gwneud pethau gwahanol hefyd. A o'n i'n meddwl bod y sgriptiau'n really gryf. A o'n i eisiau gwneud rhywbeth yn Gymraeg am ages hefyd. A nath hwn ddod o gwmpas, a o'n i'n meddwl bod hwn yn berffaith, really, rhywbeth hyfryd i wneud. A cael dod nôl i Gymru, ffilmio, stuff fel yna. So, really... So, falle bod y rôl di ffeindio fi. Mae wedi bod yn hyfryd ffilmio yma, mae wedi bod yn eitha oer. Yn y cwbl o leoliadau eitha agored, lan yn mynydd y stuff fel yna, bys wedi gallu bod yn really anodd i ffilmio, oedd hi'n eitha lwcus, oedd just bach yn oer. So chi just gwisgo cot. Ond mae'r ardal yma mor brydferth, yn wedi gwmpas Llandeilo, lle wedi bod yn aros, wedi cael, pan wi ddim wedi bod yn ffilm, wedi bod yn cael amser i gerdded rown y stuff sy'n neis. Mynd i cestyll. Oedd hi'n cyd wedi bod yn neud. Dim mynd i'r pub. Mae wedi bod yn lot o hwyl. Mae'r cast i gyd yn anhygoel. Mae'n really lwcus i gael actorion gwych Cymraeg, dwyieithog, sy'n gallu dod mewn a wneud job mor dda.